ngomoya kaJezebela wajilwa wavezwa ngandlela zonke asebenza ngazo. Hallelujah. Abanye bebekubafama kangamana uke unamoya kaJezebela uphelela kuthini ubengabani uyafema. Kodwa kule conference kuze kwajilwa ngandlela zonke umoya lo kaJezebela ubengabani usebenza kanjani. Ayona nto yakusithatha neyakuphumelelisa noma ngabani masiqhubeke sibheka phambili ukuba ngabani lezwi likaJehova siliguqukele. Kuyanjwa namhlanje uyagodukwa igaba wena uzohamba uphethe ntoni, igaba ufentoni, igaba uzawufika wenze ntoni ngoba kwakukuyahanjwa kuyasetyenzwa. Cela sithathe iBhayibhile sityhile kwincwadi kaMateyu chapter number 28. Sityhile sifunde phaa kuverse number 19, verse 18, 19 and 20 ngegama likaYesu sizothandaza. Ncwadi kaMateyu chapter 28 verse 18, verse 19 and 20 ngegama likaYesu. Yensindiso ingcwele fowethu Impilo yevangeli impilo yensindiso ingcwele fowethu. Sacela ufundela ngegama likaYesu. Ncwadi kaMateyu 28 verse number 18. Awundaba ithi umyalezo wokugqibela kaYesu. Jesus. Verse number 18. Verse 18. Wasondela uYesu wathi kubo, anikwe mna onke amagunya ezulwini nasemhlabeni. 19. Ke ngoko hambani niye kuzenza abafundi zonke intlanga, nibabhaptise egameni likaYise nelonyana nelomoya oyingcwele. 20. Nibafundisa ukuba bazenze zonke izinto endiniyalele ngazo. Niyabona mna ndinani yonke imihla kuba kude kube sekupheleni kwephakade. Cela uthandaze nqezo baba izwi lakho namandla athetha ngalo sincede ekuseni njena ngegama likaYesu. Imimoya yonke elilwayo kuThixo namandla onke idliwa ngamandla omlilo ngegama likaYesu waseNazaretha. Amen. Apha kule ndawo siva uYesu lithi iBhayibhile inhlokondaba lona ngumyalezo yokugqibela kaYesu. Apha kule ndawo uYesu uyabakhulula abafundi bakhe ukuba ngabantu mabahambe. Alo yabakhala into abangabamba
lento ayinikezwayo igabagabana makahamba yakuyenza. Eyona nto nje hlala enhliziyweni yami ngabagabana kule movement yalo nyaka ka-2026 singaba sinabangaka kodwa kumele ngabagabana kunyaka olandelayo sinemodala nani. Haleluya. Ngoba namhlanje siyaphuma siphumupula labagabana ihlaka zonke sisenza abafundi sizagcwala umhlaba wonke siyapha siyashumayela sithi ukhona uYesu ukhona lesono ukhona uYesu wasithisayo kwendawo kuyo mzalwana engasakana nhliziyo athetheko malekafe igama lakho likhona. Haleluya. Theko umsebenzi wakho mawungafeli likhona. Ngiyababona laba bantu bayantophatopeka bafela solweni kodwa theko umsebenzi wakho mawungafeli likhona. Igama lakho maliqhubeke libheke phambili kwabukhona bawo. Haleluya. Umzalwana wonke kunesancede ekufuneka hambile ayakuyenza lithi iBhayibhile hambani liyakusenza abafundi ihlanga zonke libabhaptiza egameni lonyana nelongise nelikamoya oyingcwele. Haleluya. Haleluya. Uthi magabana thetha lene bakhalala zonke izinto ethi niyalala zona. Hayi Nkosi yami kule ndawo sifisa thembisa laba siyapha siyashumayela uthi thinani. Haleluya. Kwintoneko yenzayo usiwasitha yedwa utheko akasilibelanga. Labagabana ubuhlungu ekushumayeleni kodwa usuyazi yana wathembisayo umile ngasethembisa uthethelani kwisabasaba phakatheni apani balabalanda abantu bami bayafa bafela sonweni bayaphela abantu bami apani ninasathi niqalala sisito nibakalele ningashiyeni nayodwa. Haleluya. Umzalwana ngale movement ingasakagcwala isimithi athetheko ngiyababona imihla ndikhwela nami-transport ndibheka emsebenzini kodwa ngale movement ndiyahamba ngizobakhalela angizushiyana yedwa ngizobakhalela labagabana benyepha labagabana bethuka labagabana bencilifa lababetijongela phansi ngizobakhalela nakwi-social media ngizobakhalela ukuthi utheko uyalifuna ibadlalakhe. Jobakale siyahamba siyakhwaduka kwalesimithi namhlanje siyahamba kwalesimithi abazalwana uloyiko alisukatata kwala isimithi. Qala unifunde kodwa Sichinelo 3 verse number 5. Twale speed siyahamba namhlanje. Hayi bazalwana qala kwawanofika uthi abantu basekhaya ukhona
Yesu uyasidisa, uyaphilisa, uyahlangula. Alubala kulifunde. Verse number 5. Lo oweyisileyo wombatha esimhlophe, andisoze ndilicime igama lakhe. Uluthwe lamagama abo baphilayo. Jonga masala kwako siyahamba siyakwathuka wathi phaphela kulaa ndawo ababoniselayo hayi basalana siyahamba sibheka ezulwini lethi phaphela laba boyiselayo emhlabeni bayafatha ezimhlophe uyabona amagama na uphumelela ngomhlaba labo pasetigri haleluya kunengubo ayinikwayo batwabo yesemhlabeni bayafatha esemhlophe emazulwini kuba yewena uneshumayela efakeni kwakafihlisi iyole ingubo yakho iyole ingubo yabugcwele hayi bazalwana kuyatshwa ayiphelela ngaphakathi uyayeva ekhaya ezulwini uyafika uphethe ntoni uyafika unantoni uyayelwa. Yes. No.